Txawm lub caij lub nyoog nws yuav dhau mus ua xyoo, lub niaj lub xyoos yuav coj los dhau ua hnub, txawm wb tsis kawm ntawv ua ib ke, tam sim no wb rov qab los vaj los tsev tag lawm los, kuv tseem nco koj Lim Looj nyob rau hauv kuv lub ntsws tsis muaj ib hnub yuav ploj Ntxawm. Ntxawm thiaj hais rau kuv hais tias, Ntxawm, koj hais yeej yog lawm os. Txawm lub niaj yuav dhau mus ua hli, txawm lub hli yuav dhau mus ua xyoo lawm los, wb ob lub cev tsuas yog hais tias lam nyob sib deb xwb. Wb ob lub siab ces yeej yuav muab khi ua ib ke os. Ntxawm thiab kuv wb ob leeg thiaj tau sib sib tham, wb kuj tau dob dob teb nplej ib hnub tsaus ntuj ntais, wb kuj tau rov qab mus rau puag nram zos. Hmo ntawd kuj yog ib hmo tsis muaj lub hli lawm, ib hmo tsaus tsaus ntuj kawg nkaus. Me kab nplias kab kooj ziag, tej me kab qhov kwj ces nim sib tw quaj zom pes zaws, kho siab yim xwb. Ntxawm nkawd lub zos ces yog ib lub zos nyob rau puag pem toj siab. Yog hais tias ib tag hmo tsis muaj lub hli lawm ces lub teb chaws yuav tsis pom qhov twg. Ntxawm thiab kuv wb ob leeg thiaj tau mus sib tham nyob rau puag tom Ntxawm nkawd kwj tsev. Hmo no yog ib hmo tsaus ntuj ntais, kuv thiaj hais rau Ntxawm hais tias, Ntxawm, yuav txog caij txog nyoog, yuav txwm li kawg hais tias 50 hnub xwb ces yuav rov qab mus kawm ntaub kawm ntawv lawm. Kheev lam hais tias lub caij lub nyoog es yuav tau ncua es kom ntev zuj zus mus, es koj thiab kuv wb ob leeg yuav tau nyob ua ib ke nyob rau puag pem toj siab no. Ntxawm thiaj hais rau kuv hais tias, Ntxawm, ib puas tsav yam ces yeej ua tsis tau txawv lub siab ntshaw os. Koj nco ntsoov hais tias txawm lub hnub yuav tawm tuaj lawm los lub hli yuav ploj, txawm lub hnub yuav ploj lawm los lub hli yuav tawm tuaj. Yuav tsis muaj ib zaug hais tias lub hnub thiab lub hli es yuav sib caum cuag, peb txoj kev kawm ces yuav kawm tsis tiav, yuav tsis tau so ib zaug li os Ntxawm. Kuv thiaj tau hais rau Ntxawm hais tias, Ntxawm, koj hais yeej yog los mas, ib puas tsav yam ces yeej ua tsis tau txawv lub siab nyiam li os. Ntxawm thiaj tau mloog kuv hais tias, ib txwm kuv loj hlob li no, es kuv twb muaj pes tsawg tus hluas nkauj lawm. Kuv thiaj tau teb rau Ntxawm hais tias, Ntxawm, kuv yog ib tug tub kawg hais tias txom txom nyem kawg nkaus. Ib sim neej kuv mus kawm ntawv, kuv twb tsis muaj pes tsawg nyiaj siv. Txhua lub sij hawm cia li peb tsev neeg ces yeej txom nyem kawg nkaus. Ib lub txhuv los tsis ntsog luag muaj, ib daig zoo los tsis ntsog luag noj, ib daig hnav los tsis ntsog luag muaj. Peb lub neej ces yeej txom txom nyem kawg nkaus, zoo ib yam li kawg hais tias ib daig me nplooj qhua, kawg hais tias tab tom nyob rau hauv av, kawg hais tias tsuas muaj tos lwj zuj zus mus lawm xwb os. Ntxawm thiaj hais rau kuv hais tias, koj tsis txhob poob siab, thiab koj tsis txhob tag txoj kev cia siab mas. Es wb twb mus kawm ntawv, ib tug xib fwb twb qhia rau peb hais tias, yuav muaj thiab yuav pluag yuav tsum yog hais tias rau rau siab kawm ntawv, hnub twg yog hais tias yuav muaj noob nyoog lawm, thiaj li txawj xav, thiaj paub txoj kev ua lag ua luam thiaj tsis txom nyem no ne. Kuv thiaj hais rau Ntxawm hais tias kuv yeej nco tau los mas, tiam sis nws tsis yog hais tias yog vim txoj kev txawj ntse es yus thiaj muaj nyiaj, yog vim yus daim ntawv, yus thov tau ib daim ntawv ntuag ces txawm yuav khwv npaum li cas thiab txawm yuav ua lag luam loj npaum li cas los yeej yuav tsis muaj ib hnub. Ntxawm thiab kuv wb ob leeg nyob ua ib ke nyob puag tim tsev liaj, ua cas sim me neej no khub me hluas nkauj hluas nraug no kuj yog kawm ntawv ua ib ke, kuj yog hais tias yog phooj yog ywg, tiam sis thaum kawg nkawd txoj me kev hlub kuj tau muaj pib zuj zus mus, nrog rau lub siab lub ntsws kuj yog hais tias sib nyiam ntev zuj zus mus. Txhua lub sij hawm kawg hais tias Ntxawm ib txwm tsis tau muaj Ntxawm, Ntxawm yeej nyob kho siab kawg nkaus, vim hais tias Ntxawm yog tus tub txom nyem, ib tug neeg kawg hais tias tsuas yog lam muaj niam muaj txiv xwb. Tiam sis lub me neej ces yeej noj mov ntsuag kua muag txhua lub caij lub nyoog. Thaum kawg hais tias Ntxawm paub Ntxawm lawm ces yeej ua rau Ntxawm lub siab lub ntsws thiab lub me qhov muag pib pom kev deb zuj zus mus. Ua ntej thaum kawg hais tias Ntxawm thiab Ntxawm Nkauj ob leeg nyob ua ib ke puag tim tsev liaj, es niam tham ua seev yees, cua ces tuaj laim txias, tej me nplej ces sib tw dauv yuav ya xwb. Thaum ntawd Ntxawm thiab Ntxawm Nkauj ob leeg kuj nyob nyob tim tsev liaj kuj yog hais tias txaus lawm thiab. Kuv thiaj tau hais rau Ntxawm hais tias, Ntxawm, ib ntus no nej li hauj lwm los kuj ua tag lawm thiab, es ntshe tej zaum kuv tuaj saib koj txij no xwb, es ib pliag ntshis xwb ces wb mus tom nej tsev. Es ntshe kuv yuav rov qab mus rau puag tom peb lub zej lub zos, Ntxawm. Ntxawm thiaj hais rau kuv hais tias, Ntxawm, yog koj tsis xav li cas no, kuj nrog peb nyob ib ob hnub txuas ntxiv koj mam li mus me. Koj tsis paub hais tias kuv yeej tsis xav ncaim koj mus los? Kuv thiaj hais rau Ntxawm hais tias, kuv yeej xav nyob kawg nkaus li los mas, qhov tseeb tshaj plaws ces kuv yeej tsis xav mus li os. Twb vim yog hais tias kuv yog txiv neej yawg, es koj yog ib tug poj niam xwb, es kuv yuav tuaj nrog koj nyob ob peb hnub no los ib tsam luag teb luag chaw yuav ntaus nqi tsis zoo rau koj hais tias koj coj hluas nraug tuaj nej lub tsev, ces luag teb luag chaw yuav hais hais koj, yuav ua rau koj txaj txaj muag li os. Ntxawm thiaj hais rau kuv hais tias, koj hais yeej yog lawm los mas, tiam sis tus neeg kuv nyiam thiab kuv hlub lawm ces kuv tsis quav ntsej leej twg hais li cas li os. Kuv tsuas paub hais tias tsuas yog tus ntawd hlub hlub kuv xwb ces kuv yeej txaus siab lawm. Tiam sis txawm hais npaum li cas los kuv yeej yuav mus ces Ntxawm yeej tsis pom qab txwv thiab. Es Ntxawm thiab kuv wb ob leeg kuj tau rov qab los rau puag tim tsev no. Kuv thiaj tau hais rau Ntxawm niam Ntxawm txiv hais tias, niam Ntxawm txiv Ntxawm, ntshe tej zaum tom tsev los hauj lwm ntau thiab, es ntshe kuv yuav tau rov qab mus tsev os. Ntxawm txiv thiaj hais rau kuv hais tias, me tub, deb deb kawg nkaus, koj nyuam qhuav yog hais tias tuaj txog ib zaug xwb ces kuj nrog peb nyob ob peb hnub koj mam li mus los mas. Kuv thiaj tau hais rau Ntxawm txiv hais tias, txiv Ntxawm, koj hais yeej yog lawm os, tiam sis ntshe tej zaum ib pliag ntshis xwb ces kuv yuav tau rov qab mus tsev os. Ntxawm thiaj tau teb loo hais tias, Ntxawm, koj txhob mus los mas, nrog peb nyob ib ob hnub txuas ntxiv tso koj mam li mus os. Kuv thiaj hais rau Ntxawm hais tias, Ntxawm, koj thiab kuv wb ob leeg kuj muaj xov tooj tib si, es yog hais tias kuv mus lawm ces muaj ib hnub twg yog hais tias nws kho kho koj siab thiab koj nco nco txog kuv no ces koj mam li hu xov tooj mloog kuv moo os. Ntxawm thiaj hais rau kuv hais tias, kuv tsis pom qab cheem koj, es yog hais tias koj yuav mus no ces muaj ib hnub twg kuv nco txog koj, kuv mam li hu xov tooj mloog koj moo os. Ntxawm, tiam sis yog hais tias koj yuav mus no, koj nco ntsoov hais tias nyob rau rooj teb no tseem tshuav Hmoob tej ntxhais nco nco koj no. Kuv thiaj hais rau Ntxawm hais tias, koj txawm nco kuv los kuv yeej nco koj ib yam nkaus. Yog li ntawd koj txiv nej mam nyob nawb mog, ntshe kuv yuav mus lawm. Thaum ntawd kuv thiaj tau muab txoj hauv kab txoj hauv kev thiaj tau taug kev ncaj qha mus rau puag nram peb lub zej lub zos. Ntxawm ces nyob puag tim tsev no ntsia ntsoov kuv mus xwb. Kuv mus mus li kawg hais tias deb zuj zus lawm, es kuv thiaj tsis tau pom Ntxawm nyob puag tim tsev no ntsia kuv. Ua cas kuv mus txog tsev lawm los ua rau kuv pheej kho kho siab kawg nkaus. Kuv thiaj tau hu xov tooj mus rau Ntxawm hais tias, Ntxawm, ua cas ib ntus no kuv los tsev lawm, es kuv yuav nco koj ua luaj li os. Es kuv los lawm koj puas xav li cas thiab koj puas nco kuv? Ntxawm thiaj hais rau kuv hais tias, ua nkauj ua nraug nyob, es kuv thov koj tsis txhob mloog kuv hais tias kuv puas nco koj. Txawm hais tias koj nrog kuv nyob ua ib ke thiab koj yuav mus deb zuj zus lawm los kuv yeej nco nco koj txhua txhua hnub os. Txawm hais tias kuv tsis tau nyob ntawm koj ib sab los tsuas kuv tau pom koj lub ntsej muag luag ntxhi xwb ces kuv yeej zoo siab lawm os Ntxawm. Kuv thiaj hais rau Ntxawm hais tias, Ntxawm, kuv hnov koj lub suab thaum twg ces yeej ua rau kuv kho kho siab kawg nkaus, yeej ua rau kuv tsis xav ncaim koj mus li os, es koj puas yuav paub txog? Ntxawm thiaj hais rau kuv hais tias, Ntxawm, Koj tsis txhob poob siab os, tshuav tsis ntev xwb ces twb rov qab txog lub caij lub nyoog wb rov qab mus kawm ntawv ua ib ke lawm. Wb yuav tau nyob ua ke tham lus ua si lawm os. Kuv thiaj hais rau Ntxawm hais tias, Ua li ntawd, kuv kuj ceeb laj tos txog lub sij hawm ntawd kawg nkaus li os Ntxawm. Ntxawm wb ob leeg tham tham xov tooj tag wb tau kawm xov tooj lawm. Kuv ces mus ua noj ua haus ces ua cas kuv yuav nco nco kho kho siab kawg nkaus, nplooj siab nplooj ntsws ces daig ncua lawm xwb. Nyob li ntawm Ntxawm ces Ntxawm yeej nco nco kuv heev vim hais tias kuv yog tus mus lawm ces yuav tsis luaj twg. Ntxawm yog tus nyob tos ces yeej nyob tos lub siab lub ntsws mob ua vaj ua vus tos ib hnub dhau ib hnub. Ntxawm ces tsuas yog hais tias suav ntsoov lub caij lub nyoog es tos kom txog hnub kom hais tias rov qab tau mus kawm ntawv ua ib ke, es saib puas yuav tau nyob ntawm kuv ib sab. Tiam sis lub sij hawm kom hais tias rov qab mus kawm ntawv kuj tseem yog hais tias tshuav li 20 tawm hnub thiab. Tiam sis tus neeg yus hlub thiab tus neeg yus xav pom lawm ces lub niaj lub sij hawm nws yuav ntev zoo ib yam li kom hais tias ib xyoos. Tiam sis txawm yuav maj npaum li cas los lub caij lub nyoog yuav ua tsis tau txawv lub siab ntshaw. Txawm yuav ntev npaum li cas los ua tiag ua, tsis yog hais tias 20 hnub xwb. Yog hais tias tus neeg yus hlub tiag lawm ces txawm yuav tos li ib xyoos los kuv yeej yuav tos. Lub sij hawm twb los tau li kom hais tias 10 hnub ntxiv lawm. Tsuas yog hais tias tshuav li 10 hnub ntxiv xwb ces wb yuav rov qab tau sib ntsib sib cuag yuav zoo siab kawg nkaus. Kuv ces zoo siab tshaj plaws kom hais tias tshuav tsis ntev xwb ces ntshe kuv yuav tau ntsib Ntxawm lawm tiag tiag. Kuv ces pw pw txhua txhua hmo, kuv tsuas yog hais tias saib ntsoov lub caij lub nyoog es tos kom txog hnub kom hais tias rov qab tau mus kawm ntawv, es yuav tau mus ntsib Ntxawm lawm tiag tiag. Ua cas yuav zoo siab ua luaj li no? Txoj me kev hlub, koj puas yuav muaj tseeb tiag? Es ua cas koj yuav tuaj yeem ua rau kuv lub siab lub ntsws mob ua vaj ua vus, es yuav nco nco Ntxawm ua luaj li os kuv lub me siab? Es koj puas yuav paub txog kuv zoo siab tshaj plaws kom hais tias tsis muaj ib yam twg yuav los pauv tau. Txwm kiag li kom hais tias 20 hnub nkaus, txog caij txog nyoog rov qab mus kawm ntawv ua ib ke. Ntxawm thiab kuv wb ob leeg thiaj tau hu xov tooj sib ntsib sib cuag puag nram txoj kev tshuam. Kuv cia li mus txog ua ntej, ua cas kuv tos tos Ntxawm ib pliag, kuv thiaj tau pom Ntxawm taug taug kev puag tim roob tuaj, ua rau kuv zoo siab tshaj plaws thaum kom hais tias Ntxawm los ze zuj zus. Ntxawm lub me ntsej muag luag ntxhub ntxhi rau kuv, ua rau kuv nplooj siab nplooj ntsws ces yuav faj yuav fwm lawm xwb. Yog li ib tsoom phooj ywg sawv daws, txoj me no kuv tsuas yog hais tias muab tham luv luv xwb, es peb sawv daws rov qab sib cog mus mloog txuas ntxiv. Tsaus ntu peb saib thaum kws hais tias Ntxawm thiab Ntxawg nkawd ob leeg tau sib ntsib zoo siab npaum li cas. Tsam tom qab no kuj muaj ntau ntau txoj kws hais tias mus saud, muaj thaum pib mus txog thaum xaus, mus txog thaum kws hais tias Tub Ntxawg thiab Ntxawm nkawd ob leeg sib hlub tsis sib tau. Yog li peb sawv daws mam rov qab ncua lub sij hawm li kws hais tias 15 lub xuab moos, wb mam rov qab mloog txuas ntxiv mus rau ntu peb.